Modlitwa do świętego Benedykta przeciwko magii, plagom, wrogom, plotkom, zazdrości i przekleństwom. Odmówmy wspólnie do końca tę potężną modlitwę święta Benedykta, abyś mógł raz na zawsze usunąć całe zło ze swojego życia. Witamy wszystkich na kanale Potrzebuję Modlitwy. Z wielką radością witam Państwa tutaj ponownie. Jestem pewien, że pod koniec tej modlitwy otrzymasz to, czego potrzebujesz. Zanim rozpocznę modlitwę, chcę podziękować Ci za Twoje życie i za to, że jesteś tu dzisiaj. Uwierz mi, jeśli dzisiaj otworzyłeś ten film, to dlatego, że Bóg ma dla Ciebie specjalne przesłanie. Jeśli cierpisz z powodu zazdrości, złego oka, czarów i innych negatywnych wpływów, nie zniechęcaj się. Ta modlitwa jest potężną tarczą ochronną dla Twojego życia. Trwajcie niewzruszenie w wierze i zaufaniu i módlcie się z otwartym sercem. Niech ta modlitwa świętego Benedykta przekaże wszelkie zło i przyniesie pokój, ochronę i pogodę ducha Tobie i Twojej rodzinie. Niech wszelki duch zła i negatywności zostanie usunięty z Twojego życia i niech boskie światło oświetla Twoją ścieżkę od dzisiaj. Zachowajcie spokój i ufność, pod Bożą opieką i wstawiennictwem święta Benedykta nic do Was nie dotrze. Teraz zostaw w komentarzu następujące zdanie: Święty Benedykcie, natychmiast odeprzyj wszelkie zło. Zanim zaczniemy tę modlitwę, chcę wyrazić moją głęboką wdzięczność za Waszą dzisiejszą obecność. Uwierz mi, nic nie jest na próżno, a jeśli zdecydowałeś się wziąć udział w tej pięknej modlitwie, to dlatego, że jest przeznaczone dla Ciebie specjalne przesłanie. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, rozważ subskrypcję. A jeśli możesz, zostaw like, aby YouTube docenił wagę tej modlitwy i udostępnił ją jak największej liczbie osób, które również potrzebują tego błogosławieństwa. Módlmy się w imię Ojca, Syna i Ducha Świętego. Amen. Niech Święty Krzyż będzie moim światłem, nie bądź smokiem moim przewodnikiem. Odejdź, szatanie, nigdy nie doradzaj mi próżnych rzeczy. To, co mi oferujesz, jest złe, sam wypij swoją truciznę. O Święty Benedykcie, który jesteś potężnym i wzorowym świętym opiekuńczym, godnym wszelkiej chwały, gorliwym opiekunem bezbronnych. Dziś z pokorą przychodzę błagać o Twoje Boże miłosierdzie, prosząc, abyś nie dopuścił, aby przydarzyło mi się coś złego i abyś mnie chronił na wieki, dniem i nocą. Błogosławiony Święty Benedykcie, gorąco Cię proszę, abyś kierował moimi krokami drogą dobra, będąc moim nieustannym opiekunem. Niech Twoja święta obecność chroni nie tylko mnie, ale także moją rodzinę, broniąc nas przed wrogami, zazdrością i wszelkimi niebezpieczeństwami, które nas otaczają. Ufam Twojemu potężnemu wstawiennictwu, Święty Benedykcie, abyśmy mogli żyć pod Twoją nieustanną opieką. O Święty Odkupicielu, dzisiaj oddaję w Twoje ręce wszystkich ludzi, którzy chcą zaszkodzić mojemu życiu i zbliżają się do mnie ze złymi intencjami. Proszę, abyście oddali sprawiedliwość wszelkiemu złu, jakie możecie mi wyrządzić, nie pozwalając, aby zło mnie dotknęło. Umiłowany sługo Chrystusa, proszę, abyś osłabił i unieważnił wszelkie zaklęcia, czarną magię, złe oko lub złe działania skierowane przeciwko mnie. Niech zło innych nie szkodzi mojemu dobru, zarówno fizycznemu, jak i psychicznemu. Święty Benedykcie,
przez Twoje inspirujące cnoty, pomóż mi chronić mojego ducha przed złem i troskami, które mnie dręczą. Wiodąc przykładne życie, obdarz mnie swoją hojnością w obliczu wielu trudności i przeciwności losu, jakie napotykam na swojej drodze. Niech Twoje wstawiennictwo przed boską obecnością naszego umiłowanego Ojca Niebieskiego złagodzi moje ciężary i odnowi radość w moim duchu. Usuń z mojego życia i mojego domu prześladowania jakiejkolwiek złej duszy. Uwolnij mnie od kłamstw wypowiadanych przez tych, którzy źle o mnie mówią i od wszelkich złych wpływów. W Twoje ręce składam moje zmartwienia, niepokoje i problemy, prosząc o wskazówki, jak podążać ścieżką dobra. Chroń mnie od niebezpieczeństw i wrogów, otaczając moje życie i tych, których kocham swoim miłosierdziem i opieką, zapewniając ich dobrobyt, zdrowie i harmonię poprzez swoją boską opiekę. O święty, święty Benedykcie, znając wszystkie aspekty mojego życia przeszłe, teraźniejsze i przyszłe, bądź moim światłem i moim przewodnikiem w moim umyśle, moim ciele, mojej duszy i moim duchu. Ulecz mnie z moich chorób fizycznych i psychicznych oraz wyeliminuj złe myśli. Nie pozwól mi żywić urazy nawet wobec moich wrogów i napełnij mnie wiarą, miłością, nadzieją i obfitym szczęściem. Wzmocnij mnie w obliczu tych, którzy chcą mnie skrzywdzić, aby zdali sobie sprawę, że nigdy nie będą mogli na mnie wpłynąć. Przynieś pokój, radość, fortunę, obfitość, miłość i wiele mądrości dla mnie i mojej rodziny. Abym zawsze ufał sobie, stawiając na pierwszym miejscu pokorę, miłość i życzliwość. O hojny święty Benedykcie, nigdy nie pozwól, aby moje serce opanowała zazdrość, egoizm, uraza i chciwość. Trzymaj całe to negatywne zło z daleka od mojego życia. Święty Benedykcie, prowadź nas na drogach życia, abyśmy w końcu odnaleźli miłość Boga. Daj mi siłę, abym cierpliwie i roztropnie stawiał czoła pokusom złego ducha. Oświeć moje serce Bożą mądrością, aby moje wybory odzwierciedlały Twoje światło. O chwalebny święty Benedykcie, świadomy moich problemów, przychodzę błagać o Twoją pomoc w tej chwili kruchości i niepewności. Zwracam się do Ciebie z nadzieją, że dzięki Twojej dobroci i wstawiennictwu znajdę siłę do pokonania wyzwań, które stają na mojej drodze. Daj mądrość, aby zrozumieć lekcje, jakie oferuje mi życie, i odwagę, aby stawić czoła wszelkim przeciwnościom losu z niezachwianą wiarą. O święty Benedykcie, proszę, abyś kierował moim życiem i całym moim dobytkiem zgodnie z wolą Pana. Świętuję swoje zbawienie najdroższą krwią Jezusa Chrystusa, obejmując wszystkie aspekty mojego życia. Zamykam swoje serce, aby żaden duch urazy, zazdrości, strachu, smutku czy goryczy nie znalazł w nim domu. Kontroluję swoją wolę, dzięki czemu zawsze jestem skłonny czynić dobro, którego pragnę, i unikać zła, którego nie chcę. Oczyszczam umysł, aby pojawiały się tylko myśli, które dają mi radość i spokój, aby zmieniając sposób myślenia, zmieniałem swój sposób życia. Oczyszczam moje ciało najdroższą krwią Jezusa Chrystusa, aby otrzymało zdrowie i było chronione od grzechu, choroby, cudzołóstwa i wypadków. Uzdrawiam moją przeszłość, aby każda krzywdząca rana została uleczona błogosławioną krwią Jezusa Chrystusa. Chronię moją przyszłość, aby moje plany i projekty były chronione przed wszelkim złym wpływem.
modlę się najdroższą krwią Jezusa Chrystusa, moje dzieci i moją rodzinę, aby były chronione. Naucz mnie, święty Benedykcie, dawać, aby otrzymywać. Zamykam usta, aby moje słowa były błogosławieństwem, a nie przekleństwem. Zamykam uszy, aby słyszały jedynie głos Boga i w ten sposób pełniły Jego wolę. Otwieram ręce, aby pracowały w dziele Bożym dla dobra wszystkich. Resztę moich kroków zwalniam, aby szły już tylko w kierunku prowadzącym do zbawienia mojej duszy. Utrzymuję gospodarkę domu i mojej rodziny, szukając chwały Pana, abyśmy mogli całkowicie uwolnić się od wszelkich więzów ruiny, nędzy, długów, niedostatku i bezrobocia, dzięki zasługom drogocennej krwi naszego Pana Jezusa Chrystusa i za potężnym wstawiennictwem święta Benedykta. Witaj, chwalebny święty Benedykcie, twórco cudów i współpracowniku w dziele zbawienia dusz. Pomnóż liczbę swoich dzieci i uświęć je. Spójrz z życzliwością na tych, którzy z synowską miłością oddadzą się pod Twoją opiekę, udzielając im Twojego przewodnictwa i Bożej opieki na każdym etapie ich podróży. Umocnij nas w wierze i pobożności, abyśmy mogli wiernie podążać za Twoim nauczaniem. Niech Święty Krzyż będzie moim światłem, niech smok nie będzie moim przewodnikiem. Odejdź, szatanie, nie doradzaj mi nigdy próżnych rzeczy. To, co mi oferujesz, jest złe, sam wypij swoją truciznę, amen. Nasz Ojcze. Ojcze nasz, który jesteś w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź do nas, Twoje królestwo, bądź wola Twoja, tak i na ziemi, i w niebie. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj, odpuść nam nasze winy, jako i my przebaczamy naszym winowajcom, nie wódź nas na pokusę, ale zbaw nas od zła, amen. Zdrowaś Mary Jo. Zdrowaś Mary Jo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony owoc Twojego łona, Jezus. Święta Mary Jo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Jeśli ten film poruszył Twoje serce, zapraszam do zapoznania się z innymi błogosławionymi modlitwami na naszym kanale. Nie zapomnij zostawić like, bo każde wsparcie to modlitwa, która pomnaża się w nadzieję dla nas wszystkich. Każda interakcja jest jak światło, które włącza się w odpowiedzi na Twoje duchowe potrzeby. Rejestrując się, stajesz się częścią tej wspólnoty wiary. Aktywuj dzwonek, aby otrzymać błogosławieństwa z pierwszej ręki. Jeśli czujesz to w sercu, zostań członkiem naszego kanału. W ten sposób z wyprzedzeniem otrzymacie nasze modlitwy i będziecie wspierać naszą rodzinę wiary w dalszym rozwoju, docierając do większej liczby osób, które potrzebują wysłuchania naszych modlitw. Mając niewiele, możemy zrobić znacznie więcej. Twój udział robi różnicę i razem możemy wnieść miłość i pokój do wielu serc. Zostawcie swoje intencje i prośby modlitewne w komentarzach. Wiedz, że święty Bento będzie zawsze przy Tobie, kierując Twoimi krokami swoją boską opieką i swą ogromną miłością. I nie zapominaj, że mamy więcej filmów wypełnionych światłem i boską mocą, gotowych wzbogacić każdy etap Twojej duchowej podróży. Niech pokój i błogosławieństwa zawsze będą z Wami. Amen.